Ашықәс ҿыц ааигәахацыԥхьаӡа угәалаҟазаара шьҭызхуа ируакуп хкы рацәала еилаарцыруа иҩычоу аԥсыӡ. Ақалақь акәзар, шықәсык ҳаззыԥшу ари аныҳәа аҽазырхиара иаҿуп. Егьырҭ ашықәсқәа ирыламҩашьо иҟалоит сынтәа ахақәиҭра ашҭаҿы иргылахо аԥсыӡ хада. Уажәазы уи архиара иаҿуп, иаагоуп уи зладырҩычоу ахәмаргақәа. Аҟәа ақалақь асахьаҭыхҩы хада Руслан Габлиа иҳәеит, ашықәс ҿыц аламҭалаз ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы аусурақәа маҷымкәа ишеиҿыркаауа, ишдырхио амҩадуқәа, ишдыргыло аԥсаҵлақәа. Уажәы иԥсаҟьаны зегь ҳзыҟаҵаӡом, аха ихадоу амҩақәа рҿы, иаҳҳәап, абна ииасуа, Леон ихьӡ зху апроспект. Излауала иҟаҳҵахьоугьы ԥыҭк ыҟоуп, иҵегь иацҳҵоит. Аиааира амҩаду. Нахьхьынӡа администрациа ақалақь ахадара инаркны аԥошьҭа аҟынӡа, убраагьы хынӡа злауала иҳалшо ҿыц иааҳгаз алашарақәа рацәаны изку, еилыџьџьаауа рацәаны иҟоуп, иҳамақәаз иара еилаҵаны убраагьы иҟалоит, амшын аҟәара, амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа убраагьы. Ашықәс ҿыц ауха аԥсыӡ хадаҿы ауааԥсыра рзы еиҿкаахоит еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь ахадара акультура аҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг илҳәеит уи традициак ишаҩызахаз атәы. Ашықәс ҿыц ауха зегьы аҩны ҽаанбзиала ҳаибаҳәаны абра ҳаизоит. Ҳгәалаҟазаара бзианы, зегь ҽаанбзиала ҳаибаҳҳәоит. Ара еиҿкаахоит изырлахҿыху аконцерт. Иалахәхоит еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, иара аинтерактив ҳасабала иара иааиуа ауааԥсыра зегьы ҳаизҿакны, абри урысшәала уҳәозар, народное гуляние ҟалоит, даараӡа илахҿыххоит, асалиут бзиа ҟалоит. Наала Ҳашыг иазгәалҭеит, сынтәа аҳаблақәа ҩба рзы аԥсыӡқәа шаахәаз. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ахәыҷқәа рзы аԥсыӡ амҵан еиҿкаахоит аныҳәа, лҳәеит лара. Аҳабла ҿыци Аихамҩа аҳаблеи иҿыцу аԥсыӡқәа ааҳхәеит, иахьа инаркны аргылара иалагоит. Иара урҭ аҳаблақәа рыдагьы даҽа ԥшь-ҳаблак аҿы ҵыԥх иҟаз аԥсыӡқәа ҳаргылоит, акультура аусбарҭа еиҿнакаауеит изырлахҿыху апрограмма, ахәыҷқәа изырлахҿыху апрограмма, амза 25 инаркны 30-нӡа есыҽны графикла асааҭ 4 рзы иалагоит. Аԥсыӡ хада акәзар, архиара иаарласны ихыркәшахоит. Амаӡақәа аартуа Руслан Габлиа иҳәеит, ашықәс ҿыц ауха аԥсыӡ ду иаакәыршаны аԥсыӡ хәыҷқәа шыргылахо, урҭ рырхиарагьы рхатә знеишьа шамоу атәы. Метрак, метраки бжаки, 2 метрак аҟынӡа инеиуа аԥсыӡқәа ҟалоит, аха урҭ ари акәымкәаны, хьԥшшәылеи, рыӡны ԥшшәылеи, насгьы даҽакала аԥсыӡ ари нас аимитациа ҟанаҵоит, зыԥсы ҭоу, агьи ус акәымкәан, агьи напыла ҟаҵара, насгьы убраагьы аорнамент иану, аԥсуаа жәытәнатә рхы идырхәоз ампахьшьқәа еиқәҵаны иҟарҵоз, шьамхқәыршәқәа, убарҭ ирныз рыла ирхиахоит, насгьы ус ҳаилацәажәаны иҟоуп, ахәмарга хәыҷқәагьы хаҳшьо, ахәыҷқәа нас ихәыҷӡақәоу, уажәы абра иаабақәоу реиԥш иҟоу, апоет анҭырхуа ирҭахуп акы амхны иргар, убригьы азин раҳҭо, ицаз ацынхәра еиҭахаҳшьо. Абас ала, ашықәс ҿыц ауха ақалақь ауааԥсыра ирзыԥшу аҳамҭақәа маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.